Майн 24, 25-ай үдэрнүүдтэ манай хото театральна поездые угтажа абана. Энэ хадаа Оросой театральна ажал ябуулагшадай холбооной 150 жэлэй ойдо зорюулагдаһан бүхэоросой түсэл болоно. Энэ хэмжээ ябуулга бүхы гүрэнэй 48 хизаар можонуудые урлалай талаар нэгэдүүлжэ, театральна Россиин ажабайдалда ялас гэмэ үйлэ хэрэг болохо. Поезд хото бүхэндэ хоёр үдэрэй туршада тогтожо, фестиваль үнгэргэхөөр хараална. Тэрэ тоодо үнгэтэ зүжэгүүд, мастер-классууд болон зохёохы уулзалганууд түсэблэгдэнхэй. Олон, 48 хото тэндэ хабаадана, манай Улаан-Үдэ руу баһа ороно. Тиихэдээрээ иигээд регион регионһоо, хото хотоһоо гээд поезд ошоходоороо, манай иигээд театрын зүжэгшэд һуужа, хажуухи регионоо ошожо, өөрынгөө спектакльнуудые харуулна. Урлалай энэ ехэ һайндэр театральна Россиин олон янза харуулхаар найдуулна. Фестивалиин программа болон зохёохы бүлгэмүүдэй һэлгэгдэдэг бүридэл соёлой онсо марафон байгуулжа, гүрэнэйнгөө нютаг можонуудые нэгэдүүлжэ, арад зоноо баясуулха юм. Даша Шархунаев, Намсалма Барбонова, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Байгшондо уласаймнай ниислэл хотын байгуулагдаһаар 360 жэл үнгэрбэ. Энэ удха шанартай ушараар Улаан-Үдын номой сангууд Буряад Уласай профсоюзуудай эмхинүүдэй нэгэдэлтэй хамта түрэл хотоёо хэр зэргэ һайн мэдэнэб гэһэн квизүүдые үнгэргэнэ. Шэлэн абалгын табадахи шата майн 13-да Исай Калашниковай нэрэмжэтэ номой санда үнгэрөө. Было вообще пять этапов игры. Сегодня пятый этап, предфинальный. Проходило среди рабочей молодёжи нашего города Улан-Удэ. То есть в основном участники — это от 18 до 35 лет, работающая молодёжь. Финал у нас состоится 4 июня. Ну и финал тоже будет в рамках празднования 360-летия города Улан-Удэ. Үнгэрһэн наадан һонирхолтой табан шатаһаа бүридэһэн байгаа. Хабаадагшадай һанамжаар, квизэй эгээл орёо шатань гэхэдэ, Улаан-Үдын архитектура ба һүлдэ тэмдэгүүд гэһэн шата байгаа. Вообще гоё байгаа. Һонирхолтой байгаа, олон асуудалнуудынь хүндэшэг байгаа. Харахада, һанаад үзэхэдэ, олон юумэ мэдэхэгүй байгаабди. Мүнөө һая ондоо хүнүүдэй хэлэхэдээрээ ойлгожо абаабди. Мүнөөдэр Улаан-Үдын түүхэ тухай квиз наадаабди. Табан команда байгаа. Ехэ һонирхолтой, элдэбын раундууд байгаа. 1 минута үгэдэг байгаа нэгэ вопрос дээрэ, нэгэ асуудал дээрэ харюу үгэхын түлөө. Тиигээд табан раунд дээрэ наадаһан байнабди. Элдэб янзын раундууд байгаа. Тиигээд ехэ һонирхолтой гэжэ һананаб. Тус квиз нааданай дүнгүүдээр манай телесубагай бүлгэм түрүү һуури эзэлжэ, зунай эхин һарын 4-дэ түбэсхэлэй шатада хабаадаха аргатай болоо. Түрэл хотоёо гүнзэгыгөөр мэдэхэ талаар квизүүдые үнгэргэлгэ гэгээрүүлгын шухала үүргэ дүүргэдэг. Нааданай үедэ хабаадагшад һонирхолтой түхэлтэйгөөр Буряадай ниислэл хото тухай шэнэ баримтануудые элирүүлжэ, түрэл Улаан-Үдэйнгөө соёлой уг баялигта гамтай хандаса бүридүүлээ. Даша Шархунаев, Туяна Шултунова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Агын тойрогой эрхим гүйгөөшэд эгээл хурдануудаа дахин элирүүлбэ. Заншалта ёһоор Ага тосхон дээрэ Агын үнэн һониной шангай түлөө хүнгэн атлетикээр урилдаан эмхидхэгдээ. Мүнөө жэл 25 командануудые 400 гаран тамиршад түлөөлбэ. Хойто Агын үхибүүд жэл бүри энэ мүрысөөндэ хабаадажа, шангашуулай тоодо ороһон юм. Яһала энэ һүүлшын хоёр жэл яһала энэ Агынгаа округойнгоо «Агинская правда» эстафета яһала һайн түрүүлжэ гараа һэмди, команда. Тиигээд мүнөө жэл ганса хүбүүд ерээбди. Юуб гэхэдэ, басагаднай үсөөн болоо, һургуулиинай хүбүүд үсөөн болоо. Тиигээд лэ ходо лэ ганса хүбүүднай полно командаараа ерээбди. «Агын үнэн» һониной шангай урилдаанай маршрудай хэдэн шата тосхоной түб гудамжануудаар хубаардаг. Наша эстафета берёт начало в 20 веке, в 1952 году, и продолжается в 21 веке, в 26 году, в 74-й раз. 74 жэлэй хугасаа соо энэ мүрысөөн хэдэн үеын гүйгөөшэдые урган гаргаа. Нэн түрүүн энэ урилдаан тамирта, хүнгэн атлетикадэ залуушуулай дура татана. Агын тойрогой эгээл мэдээжэ, тон хүлеэгдэмэ урилдаан мүн. Эстафетын дүнгүүдээр Дулдаргын хоёрдохи дунда һургуулиин болон Хойто Агын хүбүүд, Үбэр Аргалиин басагад түрүүлээ. Оюутадай командануудай дунда Базар Ринчиногой нэрэмжэтэ Агын багшанарай колледжын гүйгөөшэд нэгэдэхи һуури эзэлээ. Арюна Цырендашиева, Сэржүн Доржаева, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.